Laithangni 2022 bisio Rupaiswari RD Block Bishnupur ADC Village 2 nong ward ni Birendra Kishore Para ni khoroksa chakrajwk Panchasal Laxmi Tripura no guarantor swnamwi Rupaiswari Tripura Gramin Bank ni 50,000 loan naharmani koktwma Haren Tripura ni mungwi khoroksa borok. Haino hai khoroksa chakrajwkni document twlangwi loan naharmani patimung patikha Rupaiswari Tripura Gramin Bank o. A patimungno twi saimankha hwnkhe no khoroksa chakrajwk bini bank account ni rang kiphilwi manani sanmung tisakha RBI. A patimungno twi saimankha hwnkhe no khoroksa chakrajwk bini bank account ni rang kiphilwi manani sanmung tisakha. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha Rupaiswari RD Block ni Bishnupur ADC Village 2 nong ward ni Birendra Kishore Para ni khoroksa chakrajwkni document tei fake signature twlangwi Rupaiswari Tripura Gramin Bank ni 50,000 loan naharmani Horen Tripura mungwi khoroksa borok. A patimungno twi mungsa siya guarantor swnamjaknai a chakrajwk. Abo hai kheno loan naharmani yagulo talnwi taltham interest rwmani yagulo tei rwliya. Aboni bagwi guarantor rwnai chakrajwkni account ni rang tanjakha. Paithago KYC khlaimani yagulo a chakrajwk sawi mankha bini bank account ni 50,000 rang kwmajak. Abono twi manager bai malai kok samani yagulo sai mankha loan ni guarantor tongmani bagwi bini rang twlangjakha hwnwi. Phiyaba chakrajwkni kok silsamung Horen Tripura sabo bo siniya tei bini 50,000 rang tanjakmani kiphilwi manani bagwi sanmung tisakha. Boni buini rang ba loan ta ang bo bai mao malai jiya. Robro jiya bono jejubro jiya ang sudu ponchayat se rogo oroni lai bo brekhle maham brekhle maya. Ani account ni jeswk rang tong abo manni wngtho ani account khului rok rok khului rwnai wngtho bank ni rok. 50,000 rang chajak pho bo ani mui Horen Tripura. Tarpore ang le sibo siya bo bai mao malaiya bono sibo siniya ang le rojak mao kwrwi kagoj potro ja wng ha ponchayat rogo se rogo ang kagoj potro rw thaikla. Rojiya guarantor bo bwchajiya bini mui. Ang bono mungsa bo sibo siya. Ang tok jungni abo lok ang bahaka se KYC khlainai ha KYC bo khulaiya te tene ta tana sa account ko se joto rang tanla sujak. O rang rok ang joto phirti khlai mani wngthok. Horen Tripura no sibo siniya noile bo o rang no supai yakle ang bini mai cash thanai wngduk. Bank o thangkha ang khlai file khului naikha oro ni se. Horen Tripura loan chajak pho ani account bui o. Obo ani te tene account bui ba joto lok ani to Balika Jojona mano obo abo joto lok khlai tujak. Oroni rang bo ma tisaya. Ang swkla bwsa bwtwi no tohle palongnai obono to ma chalai ni nang ang. Sob somoi oroni khoksa khoknwi tiyai bwsa bwtwi no school rok bo thai manayo. O maji randi thudi rang puisa kwrwi ani. A patimungno twi Rupaiswari Tripura Gramin Bank manager no kok sungjakmani yagulo tamo sakha khwnamani naidi tabuk. গতদিন আমরা শুনতে পাই যে বিষ্ণুপুর এলাকার একজন মহিলাকে ওনার অজ্ঞাতসারে একটা লোনের গ্যারান্টার বানানো হয় এবং এই নিয়ে তিনি ব্যাংকে আসেন এবং হুজ্জুতি করেন। এই বিষয়টা সম্পর্কে আপনি কি বলতে চাইবেন? অ্যাকচুয়ালি গতদিন আমি ছিলাম না, আমার একটা মিটিং ছিল আগরতলাতে। কি নাম আপনারা বলতে পারবেন কি? ওর নাম স্যার পঞ্চশাল লক্ষ্মী ত্রিপুরা এমন কিছু একটা হবে। আর হরেন ত্রিপুরা নামে একজন ব্যক্তি ওনার নামে লোন নিয়েছেন এবং ওই পঞ্চশাল লক্ষ্মীকে গ্যারান্টার বানিয়েছেন বলে অভিযোগ। আচ্ছা, এটা তো এক্ষুনি আমার ঠিক দেখতে লাগবে, ডকুমেন্ট না দেখে আমি কিছু বলতে পারবো না। কবে নাগাদ লোন হয়েছে সে বিষয়ে কি স্যার আপনার জানা আছে? আপনাদের কাছে কি ওই অ্যাকাউন্ট নাম্বারটা আছে? অ্যাকাউন্ট নাম্বারটা স্যার, যথাক্রমে 8 আচ্ছা, আমি দেখছি, আমি আমার অ্যাকাউন্টটা দেখছি কবে হচ্ছে। এর নাম্বারটা বলুন। 8114250000727। এই লোনটা 2022-এর ফেব্রুয়ারি মাসে হয়েছে। তো তখন আমি ছিলাম না, তো আগে যে ম্যানেজার স্যার ছিলেন, আমি দেখে বলতে লাগবে, ডকুমেন্টটা দেখে বলতে লাগবে। কার নামে লোনটা হয়েছে স্যার? লোনটা হলো হরেন ত্রিপুরা। গ্যারান্টার কে ছিল? গ্যারান্টার ডকুমেন্ট দেখে বলতে লাগবে। আচ্ছা, তখন এই ব্রাঞ্চের ম্যানেজার কে ছিলেন স্যার? নরেশ ত্রিপুরা। কত টাকা লোন স্যার এটা? এটা 50,000 টাকা। Bureau Report, Chini Khorang.